Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты арвитдзысты «Стрела дружбы» 2019-мӕ. Архайдзысты дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддонтӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстоны, Волгограды область, Краснодары край ӕмӕ Хъырымы хайӕдтӕ. Ӕфсӕддонтӕ фыццаг архайдзысты Уӕрӕсе ӕмӕ Египеты хсӕн ахуырты. «Стрела дружбы» 2019 ацӕудзӕн дыууын ӕхсӕзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ Египеты. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕн ахуырты разамынд дӕтдзӕн Хуссар ӕфсӕддон зылды авиацийы разамонӕджы хӕдивӕг булкъон Валерий Черныш. Иумӕйагӕй ахуыртӕ арӕзт уыдзысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаджы, ӕфсӕддон хайӕдтӕ фӕнысан кӕндзысты сӕ сӕрмагонд техникӕйы гӕнӕнтӕ. Ахуырты дыккаг къӕпхӕны специалисттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты тохы рӕстӕг. Кӕронбӕттӕны ӕртыккаджы дӕлхайӕдтӕ ныхмӕлӕууӕджы уӕлдӕфон ныббырст къуырдзысты уӕлдӕфӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ иумӕйаг ахуыртӕ сараздзысты Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй ӕппӕтадӕмон змӕлды пъланыл ӕнцайгӕйӕ. 2019 азы ахуырты сӕйраг нысан дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ апарахат кӕнын.